É, mi koné pa koman lo mouvman i tourn par isi. Mé zanman, ma di azot, néna in ti komine isi La Rényon. Ah, sé in komine bandé. Sa lo por la. Ah, sé in komine lé bien organizé, sa, in. Ah bin, rann aou kont par ou mèm. Pas si ou kalkil bien, son légliz i apèl Sint Jeanne d'Arc. Son lékip football i apèl Jeanne d'Arc. Néna in plas i soign domoun, i apèl Klinik Jeanne d'Arc. Néna ziska in gran bato, banna i fé vni déor, anfin, i vien tazantan. Pou rant dann por la, solman, kamarad, in demi zourné ralé pousé, in ? I apèl Jeanne d'Arc. Bin, astèr bann boug lo por, zot la fine tro abitié, i apèl sa bato la komine. Ah bien, wa, lé vré. Sé in bato i ansèrv pou la komine, kom li vien tazantan. Mé sa, tout so bann boug i arèt anlèr la. Bin, in moman doné, kan zot i ariv o por la, i fo désann atèr. É lo ti komèrs la nuit, èk tout so bann marin la, i fo k'i marsh. Mé sa i ansèrv pou la komine. Solman nout kou zafèr i gat osi, in. Ah, sé kan ki sa va, wi, wa, zafèr la gaté. Mi rapèl in kou, mi lé bout si lo ké dan in flo d'moun konmsa la. Mi voi in boug anlèr si bato la, li lé pré signal in fanm koté moin la. Li di, « Je m'en vais, hein. T'inquiète pas. » Li di, « Si dans 2 ou 3 mois, tu sens comme quelque chose qui pousse, eh ben, tu l'appelleras Jean-Baptiste. » Fanm la, la, bon, alé. La di, sa va la, ton kèr lé klèr, té la, té vin la èk ton lo la. Brilé èk ki ? La di, bin, si dan 2, 3 zour, ti san konm in afèr ki bril, bin, apèl ali Solpis.